Ako aning regalo. Pagulat, good sky. Ako aning regalo. Naging gunting na ng ano. Number daw ni mama yun. Be? Oh! Oh! Yay! Ha? Nandito sa bag. Wow! Wow! Ay. Oh! Wow! That's mine. Wala That's pa. mine. That's Gibidyo ko doon ako. Skylar, oh. Iyan na ang salapin. Tanggalan ng silupin, oh. Sige. Salapin na. Sige. Dali, dali. Oh, nara. Hindi lang gisi Hindi lang gisiya ba? Kasi may kulang ni. Tapos ibalik daw ni Mama Yen. Kasi Uy, dito na lang, oh. Para mas lapad ba? Dito sa ano, sa bedroom. where is Bunhay? Tijirame. Oh. Dito na lang, oh. Dito lang ba, oh, sa sulod? Dito butang room ko. Dito butang room ko. Dito sa room ko. Room ko ay. Ako abiya ng birthday. Birthday. Ila pa gani mong birthday? Birthday gift. Birthday gift. Ba, dili birthday na naay cake. Dili birthday na naay cake. Birthday present mana. Ma! Tagay si Ate Gunting nak naglisod si Ate Gabri. Meow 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 meow. Uwi Tara. Ano na, oh? Hey, gusto, go! Gamit, lion, tiger, elephant, bison. Pig, Hedgehog. Porcupine. Asa na lang snowbear? Uy, asa yung snowbear dito ba? Snowbear? May snowman yun. Then, porcupine. Anong verse? Gabriel, ni mo may. Yun ang elephant. Napaisa. Napaisa. Dito ang tail. Dalawa na sila. Kasi ari-ari. Dalawa ka ilipan? Oh. May gunting. Oh. Kailan gunting na Sky? O kutsilyo na lang. Oh, what are you doing? Kutsilyo na, kutsilyo. Kutsilyo. Tarong ba? Oh, di mo kiyat. Yes! Yes! Yes. Aray maungi. Wow! Wow! It's good! Ay, ari. Oh, may butanganan! Ayaw, tabuni. May butanganan! Salamat! Mama! Uy, lilagi siya. Dili na. Ni, dali na. Ay! O ka na, patunganan! Let's build. Let's build. Let's build! Kita ko na. Oh, di Sky. Papa, the sky ba? Yay! Eh, Ipang man. Ano ni? Salamat, Mama Yen! Ay, dire. Dili. You welcome good ka, Mama Yen! Welcome na. Love you. I love you to! ay, alam niya, pero wala na yung gitaro. Saan mo na yun? Ganan, gani ko sini. Ah, ano man? Kasi dyan ang Ah. Sunod din rin yung mga gamit, oh. Di naman nabog na ng tubig, ha? Basi ka pa. Ba't nga nagtabo? Ora. Wow. Wow. Butang dito. kanina. Punong room dito. Dre, oh! Di, Dre, butang, oh. Hindi, butang, oh. Oh.